Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c kä thok Nuɛri. Tëë kɛ riet ti dee kɔn go̱r dee kɔn dɔ̱diɛn dee kɔn ŋa̱c kɛ riet ɛ tɔnɛ la gua̱r ɛ gua̱r kɛ kɛ jɔwdiɛn tëë kɛ dee kä Nuɛri. Kual go̱r ni wä dee duɔ̱pdan dɔ̱ŋ mɛn a dɛɛkdiɛn kiɛ ta̱a̱ŋdan guiɛ jɛ wä dɔ̱ŋ dee kɛ naŋ kä jɛ. Ɛnɔ ko ɛn thok Nuɛri ŋuan ji̱dɛ. Ɛ la jɔw nath kiɛ min kual cɔl pronunciation tëë kɛ dɛɛk. Gua̱a̱th mɛ bɛ nyuak kɛ screen da guamɛni. Ko go̱r jɛn wä banɛ nɛ mɛ banɛ jɛ nɛn kɛɛl guam. Ɛnɔ. Mi ruac kɔn kɛnɛ mɛ, can nɛ mɛ guic. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë kɛ ti ca gɔ̱r guamɛ kiɛ ti ca gɔ̱r guamɛ ni ti go̱r ni wä dee kɛ nyuak kɛɛl kɛ yɛ. Ɛnɔ. Kä ti go̱r jɛ ni wä banɛ caran banɛ lathin kiɛ banɛ ŋi̱dhan lathin. Kɛ duɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee ran dee kɛ naŋ kɛ jɛ ko mi dɔ̱ŋ ala ni ti ŋuan tëë kɛ nath dɔ̱ŋ guic jɛ ni wä dɔ̱ŋ ca kɛ dee naŋ ni. But banɛ kɛ kulɛ guic kɛɛl kɛ ta̱a̱dan dee kɔn guic kɛ jɛ. Mi nhiam ɛmɛ ɛ ca kɛ ɣä kɛ ŋa. Ca kɛ ɣä kɛ ŋa. Ci ɣä ko jɛn ɛ kɛl ɛ ɣä kä ruadɛ. Ɛ ɣä ɛn mɔn. Cäŋ. Cäŋ. Nɛmɛ cäŋ. Nɛmɛ cäŋ. Nɛmɛ cieŋ. Dɛɛkdiɛn jɛn ɛ banɛ kɛ kulɛ moc kɛ do̱p riɛn. Mi lar kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci cäŋ cɛ kɛny. A riet ɛ thok, kan keyboard, kan ɛ gɛr. Okay. Wa. Pan mëë ci nhial dɛm. A dee kɔn gɔr nɔnɔ, nɔn kɔn gɔr. Mëë ci nhial dɛm, cäŋ kɛnɛ mal keny. Na. Mi ci kɔn guic kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, luɔt nɛmɛ kä ruadɛ. Di nɛn kä jɛn sentence ɛmɛnɛ. Cäŋ pan mëë ci nhial dɛm, cäŋ kɛnɛ kɔn, kiɛ cäŋ kɛnɛ mal keny. Kɛnɛ nyoth jɛ ɛn ɣöö cɛ gak kɛ thok Nuɛrɛ mi ci duɔr, mi ci duɔr gak ba lɛr ni kɛnɛ. Cɛnɛ bi lɛl, cɛnɛ bi ala biɛlɛ mɛ kä ruadɛ, biɛlɛ mɛ, a biɛl gɔrkä, a mi nyoth ɛ guan ɣöö ca riet mɔ ca jɛ gak. Mɛn go̱r kɔn jɛ nɛ, riet cäŋ. Cäŋ. Nɛmɛni ɛ cäŋ. Ɛ mi tëëkɛ gua̱rä diɛn iyɔ, thilɛ riɛk, dee yi gua̱r piny gua̱a̱th mɛ bä. Duŋni wä go̱rä ni wä bi ŋi̱i̱cä mɛ bi jɛ thuk. Iyɔ bi challenge nan guici bi kulɛ wä nyɔk mi kɛn jɛ. Nɛmɛni ɛ cäŋ, ci cäŋ, kä ci cäŋ, cali cäŋ. Mi bi kɔn kɛrɛ wä dɔ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ wä kɛn cop kɛn ŋuan kä tin kɔn, tin dhal kɛ kɔn, bä kɛ moc kɛ nambari. Nɛmɛ bä moc kɛ kuɛn, nɛmɛ kuɛn diɔdɛ, nɛmɛ kuɛn ŋuandɛ. Na. Ti kɔn kɛ ŋuandɛ, kɛn ti ni kɛn da̱ŋ ŋuan. Mi nhiam pan mëë ci nhial dɛm, cäŋ kɛnɛ mal kɛ. Cäŋ ruac kɔn kɛ kui̱ cäŋ gua̱a̱th ɛmɛni, you know, ci kɔn nɛn. Canɛ min wä kä mɛ rɛwdɛ. Kä rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ cäŋ. Ala cäŋ. Cäŋä, cirkɛ mɛn ti ni̱n. Dee wä cäŋ kä kɛl, cäŋ kä rɛw, cäŋ kä diɔ̱k, cäŋ kä ŋuan, cäŋ kä dhieec. Ɛ cäŋ, ciɛ cäŋ. Cäŋ luɔtkɛ ni ŋu, luɔtkɛ ni la ni̱n jokä. Cualɛ kɛ cäŋ ni, kiɛ cäŋ. Okay. Amɛnɛ gɔr guam, ɛn cualɛ cäŋ kuɔth. Cäŋ kuɔth. Dap kɛ ɣä kɛ cäŋ kä 16. Kä pay rɛw. Ruɔ̱n 1998. Amɛnɛ jɛ gɔ̱r. Cäŋ. Ruac kɔn kɛ kui̱ cäŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ go̱r kɔn ɔ banɛ luɔtdɛ ŋuak kɛ kui̱ cäŋ, kiɛ cäŋ, ala cäŋ dan ruac kɔn kɛ jɛ, ciɛ cäŋ. Cäŋ ɛn mi dɔ̱ŋ dee ni te dee kɛ ni caat bä kä jɔwdiɛn, ko tekɛ ta̱a̱ dan naŋ kɔn ɛ jɛ kä dialogue ni kɔn kɔn weri ko jiöth kɔn dɔ̱ŋ ti kɔn kɛ pronunciation ti go̱o̱l ɛn mɔ dɔ̱ŋ dia da jɛn dɔ̱ŋ dee dɛk dee thin. Dunu ni mɛ ɛ cäŋ ala cärɛ kɛ ni̱n jokä kɛ thok nuɛri. Mi bi kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ cäŋ. Cäŋ. A gua̱a̱th ɛ dan in ti raan thin gua̱a̱th cäŋ ɛ dun. Gua̱a̱th cieŋ ŋädu. Kiɛ gua̱a̱th dan ti thi̱n. Cieŋ ini. Cieŋ ini. Dee ji̱ thiec cieŋ ini. Mi go̱r kɔn ɔ dee kɔn moc kɛ biɛl thiec kä. Kɛ go̱r kɔn ɔ gɔaa dee kɔn. Cieŋ ini. Dee ji̱ ni thiec cieŋ ini. Gua̱a̱th in cieŋ mɔni. Cieŋ ini. Ci kɔn cieŋ ci kɔn ŋa̱c gua̱a̱th mɛn tɛn ɔ dee jɛ naŋ di. Kɛ ta̱a̱ dan dee raan dee jɛ naŋ kɛ jɛ. Mi bi kɔn gua̱a̱th mɛ nyɔk cieŋ. Nɔ. Cieŋ. Cärɛ kɛ dhɔr. Nɛmɛ jɛn cieŋda. Lotdɛ ni dhɔr. Nyɔkä jɛ gɛr nyɔk kɛ keyboard. Okay. Lotdɛ ni dhɔr, lotdɛ ni dhɔr. Nɔ. Dɔ̱ŋ dee kɔn do̱p ri̱t cu lat kɛ kui̱dɛ. Ɛn cieŋä kä, ɛn cieŋä ro̱l, cieŋä ro̱l naath. A cɛk inɔ. Ɛn cieŋä ro̱l naath. Cieŋ, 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 cɛ kɔn tämɛ cɛ cieŋ cɛ gɛr tämɛ. Ɛn cieŋä ro̱l naath. Duŋni ɣöö cieŋä, cieŋä dhɔr ɛmɛ. Cieŋä ni dhɔr ɛmɛ kiɛ cieŋä gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Gua̱a̱th cieŋä dɛn ɛmɛ nɛnɛ. Däŋni ɣöö mɛn go̱r ala thokdan ko la da̱ridɛ, ta̱a̱dan la da̱ridɛ jɛ. Mi kuɛn kɔn mɛ nhiam ɛ cieŋ. Nɛmɛ ɛ cieŋ. Nɛmɛ ɛ cieŋ. Nɛmɛ ɛ cieŋ. Ɛnɔnɔ. Dee kul kui̱ni ɣöö dɔ̱ŋ nɛmɛ mi ɛ cieŋ. Ala kä mi ba cieŋ yɔ bä lon cieŋ ci kɛn cual ciötdɛ cieŋ Kuɔth Nyiɛth. Dɛn ɛ tekɛ dɛɛk. Ɛnɔ. Kɛ guecdä, guecdä ni ɣöö cieŋ ɛ jɛn ɛmɛni, ɛ jɛn ɛ te nhiam mɛni la cieŋ ɛ da̱a̱n ɛn pɛt. Mɛn ku piny lɛl a buɔy kɛ jɛ. Ɛnɔ. Cieŋ lotdɛ ni ni̱n juukä. Cieŋ ɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ti thi̱n. Cieŋ ɛ dhɔr ɛ da̱a̱n ɛn ti thi̱n. Nɛmɛ dhɔra, nɛmɛ cieŋda. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ guecdä ni ɣöö ta̱a̱ da̱a̱n dee raan, dee thok Nuääri, dee jɛ kuɛn kɛ jɛ. Mi tëëkɛ dɛɛk dɔ̱diɛn mi guici, bi gɔ̱a̱r piny bä, thilɛ riɛk kɛ ɣöö go̱r kɔn bi nɛ kɔn bikɛ thok bi kɛn ɛ ŋa̱c, dee gɔaa lo̱ŋ ni ɣöö dee ni cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ko jɛ, kɛn dup tin kɔn go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɔn thok Nuääri, dee kɔn naŋ nhiam nɔnɔ. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi nɛmɛ bi ji̱ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi go̱r ni ɣöö dee thok Nuääri dee jɛ ŋa̱c. Kɛ kuendɛ kɛn ɛ gɔ̱a̱r ɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Bia material tin kɔ̱kiɛn kiɛ kuak tin kɔn ca lath online kɛ kui̱ thok Nuääri bä. Bia kä guɔ̱r bä kä jɛn duɔ̱ɔ̱p dan banɛ thok Nuääri banɛ jakä ma wä wä nhiam nɔnɔ. Ɛ jɛn dan go̱r ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl, banɛ nyuak a jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, ɛn bia tekɛ mal, ɛn bye bye.